Tamo an simna siglai ihi ang mujungya hero plan hero oi gahamda norok nugui botongna khanai botongna tabuk sini tipra hani bagai tam ngai tong yang sini sai okra chakra rok hengkeba o ama hani bagai tension nang laijak tei cherai rok sigli rok hengke ang Sanam Zunglia, Mohai Sekang Tansania Zorao se Joto de Bormarok no kok hamya bai kutuk kabini mungka. Spoboriang she. Tamo norok boda ka hamke buzirik malia bini mungno. Akon bini mungno ka hamke buzina bagai norok o video pa sak naina nangane. Kesar mazaro video ya kare. Sutui nogo thulaina hini thanglai kele buziglak. Abono hengke phaidi dol rok tabuk video naina bukhak. Luikumu. O phunta mungka hinu charge kaya. Thanglai siwana. Gurpai pung to riang pung to bo aini story nai tumero. Mayu pa nigrung na niwan sugjak phubo botam saka srapsani bagai khunjo kania khai tonglai girana hayada poila bini khanai no simino nailayana anomo hairok tawan sugdi je ang khanai style khaimani jajagi rok hinai ihi hai ang sitai bu khainani mujungu haifano sei paper kajing jawi khima hai style tangai manar khainu tam nang id batani rachirong ni style da srung haya ki sei paper kajing jawi khima no nai sei paper kajing jawi khiki je haing bla tam hino borok bose de bormarok no tisai khuk hamya kok satimale khanadi bini khuktuino ulo ang sawana Are pa gurpai pa riam sar ma khemene no le macana nai de bormarok mungsa khaime no mungni mung thamke khlaimano ang bono hinna sigang norok no kaham ke bujire nai do khanadi ang jingbai jing danga phanangna naya do oro tabuk je sini riang rok o video nai tongkhe norok khata nang di do ang joto riang no tei kok sana naya oro je bo hai bujia sujia borok rok ni bagai simisi obo tam de borma tam riang jingbai jing se abo bosia ang kha khayo buji bai khnala tabuk norok joto no abono tam sing khambini mung oi seiki Spoboriang she. o ani mung seiki haida Spoboriang she. Se kenjua thokjak se haino nala Spobor. hurlei jat bujina nangyanin mung support kya tuni side than di riam sana eg tuni tuman leik man nan debor ma phno galep are phno de debor ma leik ma chana ani leik ma ton sidam khana bla norok botam saka are nung direct kok sanaba ang debor marok no hai hinai famous na mujung hinai tama bo leikhumu suk phan dam kri rok hin tongkho ang kri da no famous khainai sinirnai tam wanai tongba se akon o video record khaina sakang nung bo girls hostel ni dustbin ni pen kosok motomui phegei oro hai ing tongphai saida man no nung lukurok no nini leikhumu suk boro dam manani hinu kepal nini abo keboni bai solia belai no juda nini ba abo kes grei bikhumu simi sengke tai no mejen manchi wa haida o thangnai masingo program ma jaga kheto kjaro leiko joman mani abo saboni saida man no nung jingno Hello. What's up, man? ta joldi Spoboriang se man. Hafire nuna se man. ani mukhang tangi punki bujulino sol ha ama ani khanai tangi kuai kosok bukur no sol mokhe sabo tam sana nai bo yak talbai ani ki krok yok sukabo hayai kai mani okay ang bujika kepalong kha bathak dioro no bore parse hinai ang norok no sara sajak khamu sajak yakuna na I bo kaisa repar hingke tabuk bini rep khana lainai bini rep khana sigang ang video nai tongnai jotto no kaisa kok kjana musungo bini rep khana oi norok ni mobile virus tei battery down rogong thangke ulo ano majrata berdi tangi hingke ani bagi abo bini bagi si Sare ta koi na ko de ale no se tenga ma do hore bini khorang gono lengja khaima tongubo no resapna sigang sabono no o sigang viral nai video no nanai leithung phaidi ni sayaro no tabu khe manjak tongphai khana blang bai is manjak hengke jakhamuta asuk mare ni bagai lap song resap tongma se tabuk mare o video no nukheta mungna hinu no hairok ungo hinai no yakare ang bai phai khe ulo nunga no se sego hinai bile ang saimano ulo ani bring nai tabuk je ang hainu sengra kok samarok no khawatei ang bai walai na logi sannai anu khanai subject nai ang logi no sair khafia tobo phana nung bujia hangke ang nung bai chukiwa thanja thuya hawo haya ke chuki tola phan thunai saijung afro nunga no kapsi ke koina nanglak fia saitongu nai dang tabuk no jengra simo ani re ambre ale ha ya no dele chom na yo fai ga de ani thia nini no horo arak pheke hasinai nini no go arak pheke hapsinai anok ni borok rong no bochuak phege asini koktung sei hordi norok ni gami tini khoroksa phaka sarok gilengjak repar dakai buna nayo hinai tei joto no sago bol cheli da boti phutunga logi tei thunata pok de ni sari safety ni bagai tuni tuman leik man nan debor ma phno galep are phno de debor ma leik ma chana ani leik ma ton sidam asuk dongki rok rei kokta sadiyan nung tam khaima nai rok hinai ang saimano nung dati famous na mujungu haipano jati rok no le atei khe sana nangyata haike sini jakmani
kaham da hinjak ba kobor bujiwa ang nung phekma jora jolima jora ang khana furu am bagui no tam tam rok hin rejaka nung saksang no saimaliana ungo abo joto no jaya khaijago koroi je borong no support khaya hinnai bono simi hindi da paikana la taitamo ang sitabuk no wansugui bujiwi okok sao joto borok bujiya nugya da ang boro haino tongma changma chungbai jeng walai na musungya okok no jengra hnai ta wansugdi serious kheno sawang dol rok norok bobono thangi head rok ta khaidi je reply rina nangmani ang ri paikha abono hangke dolor tinin bagi omsugno video pairena sikang norok bai kaisa nangmani kok salaina musungmani ta asung nangma to nangya khudabuk ako nolo salaisina kok logo abu kaisa fano o kubuino norok ang bai instagram o krungmano ani account id iko nasikdi debrani sakawo description te above rogo bo direct link rejak nugui fano follow khaina sikrui tamle khaina celebrity boya hangke angbo engkha belai kok sajaka khakti rok seran baisu hangke teitamsa norok no like khaidi comment khaidi share khaidi nung channel o katal hangke subscribe khaidi okok nota o video ni like narak laili na haino 50-60 rok lengnai bla khairo dita jaja khangge teitamsa abono hungke dati no malai laifinai katal video o thangka do dol rok bai tiprasa ayuglok thung ani thani norong bagi kaisa khana tokma rajab mung tongo surbai talbai khe rajab jak Ekta nislai duita baras tak tui mu bakara Amaya pak walui chora nai bono hontai tuma bole hontai kutuma sore kawo woye nai de ko sikmo mundai ma